Nikmat Islam. Deungon dua boh nikmat nyan, geutanyoe seulamat udeb di donya dan seulamat geutanyoe tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka para ulama-ulama, sabe-sabe geutanyoe geuyue meudoa dalam seumbahyang. Yue meudoa óh lheueh seumbahyang. Peue geuyue meudoa sabe-sabe, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, neupeuudeb kamoe di dalam iman. "Wa amitna bil iman," dan ya Allah, neupeumaté kamoe di dalam iman. "Wahsyurna bil iman," dan ya Allah, neubangkét kamoe di dalam iman. "Wa adkhilnal jannata ma'al iman," dan ya Allah, neupeutamong kamoe di dalam iman. Neubangkét kamoe, neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam syeuruga sapat-sapat ureuëng nyang meuiman. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, mak ngon ayah nyang berbahagia, nikmat iman dan nikmat Islam. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh, alhamdulillah, deungon idin Allah, ureuëng Aceh 100% geutanyoe, yaitu udeb dalam agama nyang that mulia, yaitu agama Islam. Agama nyang paleng tinggi, yaitu agama Allah, yaitu agama Islam. Dan agama nyang geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe Indonesia, Aceh mantong meukumat ngon Indonesia, Indonesia nyoe mayoritas penduduk Indonesia inong dan agam, yaitu beragama Islam. Selain agama Islam, nanggroe Indonesia nyoe jeuet udeb di nanggroe nyoe agama Kristen, agama Hindu, agama Protestan, agama Konghucu, bermacam bentuk agama, ka leubeh 12 boh agama jeuet udeb di nanggroe Indonesia dan diakui oleh pemerintah Republik Indonesia. Nyang akui agama selain Islam nyang diakui oleh pemerintah ataupun oleh manusia ataupun oleh pemimpin. Tapi Allah nyang geuteurimong agama, nyang geuakui lé Allah agama, yaitu agama Allah, agama geutanyoe, agama Islam. Allah beufeureuman di dalam Al-Quran, "Wa may yabtaghi ghairal Islam dinan fala yuqbala minhu." Barangsigasoe jipiléh agama nyang kon agama Allah, yaitu agama Islam, fala yuqbala minhu, maka sekali-kali han geuteurimong lé Allah, yaitu agama laén. Maka soe nyang peugah mantong agama Hindu, agama Kristen sama deungon ureuëng agama Islam, nyan ureuëng nyan kafé, murtad. Hana agama seulaén mulai Nabi Adam, Nabi 124 ribée droe Nabi, Rasul 313 droe Rasul, nyang wajéb geutanyoe turi 25 droe Rasul, ubena Nabi dan Rasul nyang geuba agama, yaitu agama Allah, yaitu agama Islam. Ka alhamdulillah, mak ngon ayah, geutanyoe mandum, tanyoe udeb lam bumoe Aceh, lahé lam bumoe Aceh, bandum peunduduek Aceh, walaupun na sidroe dua, leubeh-leubeh lawét nyoe le ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka murtad, nyang ka teubiet dalam agama Allah, tapi agama nyang teurimong lé Allah yaitu agama Islam. Maka Islam nyoe na rukon Islam. Untuk ulôn tuan sampaikan. Nyang keudua, nikmat Allah nyang paleng rayeuk, geutanyoe mantong geubi panyang umu lé Allah. Daripada buleuen Maulid thon nyang ka lheueh, 2020, ka itamong bak buleuen Maulid, bahkan ka itamong Maulid dua karab habéh, buleuen 11, malam nyoe malam tanggai 28 bak thon 2021. Mudah-mudahan nyang geubi umu lé Allah siat sapoe treuk di ateueh donya nyoe dan dang takeumbali keupada Allah, yaitu maté, mari geutanyoe tingkatkan keutakwaan keupada Allah supaya geutanyoe bahagia udeb di donya dan bahagia tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Di likot daripada nyan, seulaweuet beusaleuem saban sare geutanyoe peutroh keupada junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, deungon lahé Nabi u ateueh donya nyoe rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Kon manusia mantong jeuet keu rahmat deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena that batat kayée batée pun jeuet Allah, baik asoe langét asoe bumoe, deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeuet keu rahmat bandum. Maka kon geutanyoe mantong umat Islam, seulaén umat Islam jeuet keu rahmat cit deungon sabab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiban jeuet keu rahmat tanyoe na huköm, na syariat nyang geuatô di dalam Allah, dalam agama Allah, baik dalam Al-Quran, dalam hadis, ijma dan qiyas, bandum ka lheueh geuatô, yaitu oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran. Ka oleh sabab nyan, ureuëng syiek lôn, inong dan agam, beuleu-leu lah tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leubeh-leubeh malam Jumat, uroe Jumat. Soe mantong nyang tem seulaweuet keu lôn bak malam Jumat 100 goe ataupun 80 goe, geupeuamphon dosa lé Allah mulai Jumat nyoe sampai Jumat nyang akan datang. Di likot daripada nyan, seulaweuet dan saleuem kepada al-sahabat beliau sekalian, yang telah membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menegakkan kalimah tauhid la ilaha illallah di ateueh bumoe nyoe dalam rangka 23 thon. Alhamdulillah, agama Allah Subhanahu wa Taala yang pertama di Jazirah Arab jinoe ka troh ban saboh donya. Itu berkat perjuangan dan geubantu oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, di likot pada nyan hana tuwoe cit doa restu pengampunan kepada seluruh para ulama, baik ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong udeb sidroe sapat teuk di ateueh bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa bak Allah para ulama nyang ka leubeh awai kuwoe pada Allah geupeulikot donya. Talakée doa bak Allah beuteumpat keuh lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam syurga Jannatun Naim dan geupeujiôh lé Allah daripada azab kubu. Dan di likot pada nyan hana tuwoe cit kata-kata keutakziman wa ikraman daripada ulôn tuan nyang mulia, rakan ulôn tuan seupeurjuangan, gurée ulôn tuan Abu Usman Muda, nyang na sibagai ureuëng tuha di gampông Peuuek nyang sangat mulia nyoe. Dan nyang that ulôn tuan muliakan, Teungku Geuchik gampông Peuuek, sekretaris gampông, alèh nyan ketua pemuda, pemuda dan pemudi, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, dan mak-mak ulôn tuan, ibu-ibu PKK nyang na dalam gampông Peuuek nyang sangat mulia raya nyoe. Dan nyang that ulôn tuan menghormati, saudara geutanyoe, aneuk geutanyoe, yaitu Doktor Mawardi Junet. Nyan Mawardi Junet, berarti gobnyan ayah gobnyan ngon ayah lôn sapeue nan. Meunyoe nan ayah lôn tuan Teungku Junet. Nyan, meunyoe gobnyan Junet cit nan ayah gobnyan. Nyan, alhamdulillah, sebagai putra daerah nyang na di Cot Keueung nyoe, alhamdulillah beliau dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, baru tadeungoe siat nyoe gobnyan ka jeuet keu saboh, yaitu keu doktor. Alhamdulillah mantong muda, talakée doa bak Allah beugeubri panyang umu lé Allah, beugeupeujiôh lé Allah mara bahaya, beugeubri sehat badan keluarga nyan dan keluarga. Nyang that ulôn tuan muliakan adik rohani ulôn tuan, yaitu nyang terakhir, yaitu aneuk Abu Lam Ateuk, Abu Muhammad bin Zamzami, meunyoe di Banda Aceh nyoe nyang that jiteupeue Ahmad Teungku Abu Mamplang Golek. Meunyoe di Aceh nyang paleng teukeunal Abu Ahmad Peureuti. Karena ketua Peureuti pertama di Aceh nyang geulantik, nyang geuangkat oleh Abuya Syekh Mudawali Al-Khalidi, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, yaitu Abu di Lam Ateuk. Gobnyan na nyang kheun Abu Lam Ateuk. Nyoe di Banda Aceh, Aceh Besar, leubeh teukeunal Abu Mamplang Golek. Sama salah sidroe ulama nyang pula bak mamplam hana jak sikula, bak mamplam, boh mamplam nyang luar biasa di Lam Ateuk sampai inoe hat, yaitu almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Abu Mamplang Golek, Abu Lam Ateuk ataupun Abu Ahmad Peureuti. Alhamdulillah, dengan izin Allah, aneuk gobnyan nyang terakhir, mantong lôn beuet idéh, mantong lôn thon 96 lôn woe beuet, 97. Nyoe adik Ahmada mantong ubu that, karena Abu meuninggai thon 99. Maka alhamdulillah uroe nyoe, aneuk gurée geutanyoe Teungku Ahmada na sajan geutanyoe, talakée doa bak Allah, beugeubri panyang umu lé Allah, beugeubri sehat badan dan beutroh cita-cita oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di likot daripada nyan nyang that ulôn tuan muliakan, runci-runci lôn tuan, mak-mak lôn tuan, rakan lôn tuan, nyang that lôn tuan muliakan, aneuk-aneuk muda mandum nyang ka beususah payah, walaupun keadaan ujeuen geupeugét podium dalam rangka menyambut uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena jerih payah droeneuh hék, bandum nyoe na hak bak Allah, geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa bak Allah beuteumé tanyoe singoh syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang terakhir ulôn tuan muliakan kepada adinda protokol nyang ka geuhôi ulôn tuan seunak watée dalam rangka menyampaikan dakwah Islamiyah ataupun mauizah tentang maulud ataupun lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sigohlom ulôn tuan peue nyang akan lôn tuan sampaikan eunteuk, ubena iéleumé ulôn tuan, walaupun hana além, ka lôn tuan lakée meuáh, kadang na haba lôn tuan hana jroh, hana seunonoh, nyan le that lôn tuan lakée meuáh dilée bak runci-runci lôn, kareuna lôn iéleumé kon sidroe ureuëng além, tapi na tabeuet bacut kareuna lôn tuan alumni di Lam Ateuk. Alhamdulillah, nan ulôn tuan, kareuna ka tajak beuet, tapeuturi droe biôk, Ihôi teungku, Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Ureuëng Aceh teungku mandum. Nyan maka nan ulôn tuan ka tajak beuet, ihôi teungku, nan ulôn tuan Teungku Haji Abdul Muthalib. Gampông ulôn tuan kon di Pidie, gampông ulôn tuan di Teunom Aceh Jaya. Teunom Aceh Jaya, awai lôn tuan sigohlom lôn beuet keunoe u Lamteuk, awai lôn beuet bak Abu Kamarudin, meunyoe droeneuh tamong sulok, neutamong dalam tarekat Naqsyabandiyah, nyan na ikheun sinan. Ba'dahuma Adnan Kamarudin bada, idza wafat syaikhu fasara mursyida. Nyan inan gurée lôn tuan peutama, Abu Haji Kamarudin bin Lailon di Teunom, Gampông Tanoh Anoe, Keucamatan Teunom, jinoe Kabupaten Aceh Jaya, meunyoe awai Kabupaten Aceh Barat. Di sinan awai lôn beuet 4 thon sampai kitab I'anatut Thalibin. Maka thon 82 lôn pinah u Lamteuk. Woe Lamteuk lôn tuan thon 96. Lôn beukeuluwarga di Tangse deungon cucoe, meunyoe Teungku Dokto Mawardi mungken geuturi Abu Cik UIN lôn tuan, Dokto Ahmad Daudi. Nyang awai gobnyan rektor di UIN Ar-Raniry. Gobnyan salah sidroe ulama di Aceh nyang mengajar dan geumita iéleumé di Mesir, dan lheueh gobnyan jeuet keu rektor di UIN Ar-Raniry, gobnyan diundang mengajar di Brunei Darussalam. Beliau salah seorang ulama nyang ahli falak. Iéleumé falak, gobnyan ahli iéleumé falak. Nyan ureuëng inong lôn tuan, yaitu cucoe Ahmad Daudi. Gobnyan gampông di Tangse, ulôn tuan thon 96 sampai thon 2000, ulôn tuan di Tangse, lôn seumeubeuet. Nyan, lôn alhamdulillah deungon idin Allah, na meupadum goe ka lôn jak u Meukah dalam rangka kon kaya, kareuna lôn ba-ba jamaah. Lôn ba jamaah, tanyoe pre, insya Allah lôn tuan na 36 goe ka lôn jak u tanoh suci Meukah. Dan kon peue laén, kareuna lôn tuan jak ba umrah, jak ba jamaah, geutanyoe geupeupre sithon lhée goe, dua goe. Nyan rahmat Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah lôn nyoe nanggroe Arab nyan, insya Allah ngon idin Allah ka lagée gampông, maksud jih meuturi lah. Meunyoe tanyong ma ismuka tateupeue, sasoe nan droeneuh, lôn peugah ana Abdul Muthalib. Awak Arab nyan nyang tapeugah nan Abdul Muthalib seunang that, ka nyan nèk Nabi, nan nèk Nabi. Mai tanyoe dinoe cok keu ureuëng ipeubuet sang nyoe lahé thon 2020, 21 nyoe, lé na boh nan aneuk agam Abdul Muthalib, lé tan hana untuk lôn tanyong deh. Sabab leubeh nyoe lé lahé aneuk, han geujeuet boh nan lé Abdul Muthalib malée, nan kolot. Padahai nan Abdul Muthalib nama nyang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan nyang boh nan Nabi Muhammad, Muhammad bak kaki Ka'bah, itulah Abdul Muthalib. Enteuk lôn tuan sampaikan. Alhamdulillah, nibak malam nyang tuah raya nyoe, nyang mulia gurée lôn tuan Abu Usman Muda, beserta rakyat, geuchik, tokoh masyarakat nyang na di gampông Peu'uek Cakeueng nyoe, mungkin dalam musyawarah ka tuléh lé Allah bak azali, maulid kali nyoe, ceuramah kali nyoe, yaitu langkah rezeki beuteumé mawöt ka lheueh geuatô lé Allah, rhot bak ulôn tuan. Alhamdulillah, deungon idin Allah, malam nyoe lôn ka troh keunoe, kadang na sikrek kata ulôn tuan teuk hana paih, titik dan koma, kareuna hana beutôi lôn peugah seujarah, nyoe lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that keupada ureuëng chik lôn tuan, inong dan agam nyang ka beuhadir bak malam nyang beubahgia nyoe. Jinoe lôn tamong langsong dalam ceurita Maulid. Nyoe malam nyoe ka deuh ujeuen nyoe. Tapi alhamdulillah, neutameudoa nyoe, neutakheun Fatihah, insya Allah ujeuen nyoe ka geubri pirang lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah, seubab geupeutron ujeuen lé Allah lhée boh seubab. Salah saboh hana daripada lhée boh seubab, ujeuen nyoe hana lé di donya nyoe, mak ayah. Hana lé geupeutron ujeuen lé Allah. Meunyoe hana geupeutron ujeuen, lagée udeb di Ethiopia nangku, di Afrika deh. Ureuëng udeb cukup seungsara meunyoe hana ujeuen. Maka geutanyoe geujok ujeuen lé Allah, maka nanggroe nyang paleng göt, nanggroe Aceh dan nanggroe Indonesia, paih bak garis khatulistiwa. Geupeutron ujeuen lé Allah lhée boh seubab, ateueh boh peugah Maulid. Nyang peurtama, seubab geupeutron ujeuen lé Allah, na ureuëng tuha lam gampông. Meunyoe jameun ikheun, syaikhun kabir, ureuëng tuha bangkok. Awai mantong bu-bu lôn le lam gampông ureuëng tuha watée geujak ka bungkôk. Nyan seubab na ureuëng tuha lam gampông, Allah Subhanahu wa Taala geupeutron rahmat lé Allah, geupeutron ujeuen. Maka jeuet geupeugah lé Nabi, geutanyoe ureuëng tuha yue hormati, aneuëk miet tasayangi. Ureuëng tuha tahormati, nyang tuha daripada tanyoe tahormati. Deungon na seubab ureuëng tuha lam gampông, Allah mantong geupeutron rahmat, geupeutron ujeuen. Nyang keudua, seubab nyang keudua geupeutron ujeuen na aneuëk miet mo. Na aneuëk miet-miet grôp-grôp mayang-mayang, aneuëk miet imo layon, aneuëk miet macam mantong klik-klik, aneuëk miet imo-mo aneuëk miet. Nyan jimo aneuëk miet, jimaén aneuëk miet, nyan seubab nyang keudua geupeutron ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lam kitab Daqaiqul Akhbar geupeugah, aneuk miet. Maka tanyoe mak mangat, yah, beuleu aneuk miet. Bèk aneuk miet dua boh tok. Beuleu bèk inong-inong bèk tamong-tamong KB, beuleu aneuk miet. Deungon le aneuk miet, insya Allah tanyoe dah hana le éh saboh aneuk miet pasti jeuet keu manusia. Maksud jih, na aneuk nyang bela geutanyoe, baik di dunia maupun akhirat. Beuleu ma aneuk. Bèk yo ma aneuk, nyoe le that aneuk hana keupeue kujok rezeki, hana pat kucok péng, hana. Tiep geuplah babah, geujok rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue tanyoe leubeng cukup aloh. Ulat lam batèe geubi rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sabab nyang keudua, geupeutrôn ujeuen lé Allah, yaitu na aneuk miet. Sabab nyang keulhèe, geupeutrôn ujeuen lé Allah sabab binatang. Na leumo, na kaméng, na keubeue, na cangguek. Nyoe cangguek, meunyoe ka ujeuen-ujeuen, nyoe ka khueng trek-trek ka imeusu cangguek, pom, imeusu cangguek. Nyan lakèe ujeuen, Teungku. Maka binatang nyoe, geutanyoe hana jeuet tainaya binatang. Maka deungon sabab na binatang, Allah Subhanahu wa Taala geupeutrôn ujeuen oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lhèe boh sabab geupeutrôn lé Allah ujeuen di ateueh donya nyoe. Ma malam peue phon, pajan phon geupeutrôn ujeuen lé Allah? Nyan watèe laén tapeugah singoh watèe buleuen Muharram, yaitu bak 10 Muharram. Malam 10 Muharram, malam Asyura, uroe Asyura, nyan uroe nyan, malam nyan, malam peurtama geupeutrôn ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala u alam donya nyoe. Mak ngon ayah nyang berbahagia, geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid. Hana gampông di Aceh nyang hana peugèt Maulid. Meunyoe jinoe bak rumoh sikula peugèt Maulid, bak kantô-kantô peugèt Maulid, bak pesantren dayah nyan peugèt Maulid. Hebat that Maulid di Aceh. Meunyoe di Aceh Barat peugèt idang toh tujoh droe, lapan droe bèk tabôh idang. Pakon tapeugèt Maulid nyoe? Karena ureueng Aceh sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Saidina Umar geupeugah, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Barangsigasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, ureueng nyan ka jipeuudép agama Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh, bèk tangieng ngon syariat ilèe, tangieng seucara gampông. Deungon na peugèt Maulid, teujadi persatuan dan kesatuan gampông nyang luar biasa. Luar biasa, ureueng aneuk tanyoe kadang na tinggai di kota Banda Aceh, tinggai Sabang, tinggai Medan, tinggai Sigli, tinggai Meulaboh, tinggai di Lamno. Watèe ka Maulid gampông, woe mandum. Woe keuluwarga, woe keunoe, woe keudeh. Begitu rayeuk silaturahmi dan silaturahim dan persatuan dengan sebab Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tradisi Maulid nyoe luar biasa di Aceh. Masa kerajaan Sultan Iskandar Muda na lhèe boh khanduri geupeuwajéb. Kon wajéb bak syariat. Wajéb seucara huköm geupeuduek lam kanun peumeurintah Aceh watèe Sultan Iskandar Muda. Nyang peurtama geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda bak rakyat Aceh peugöt khanduri maulud 3 buleuen 10 uroe. Maulud. Oh, han gampông nyoe, minggu nyoe inoe, minggu nyoe ideh, minggu nyoe ideh, satu nyoe inoe, satu nyoe ideh. Nyan geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda maulid, peugöt maulid 3 buleuen 10 uroe. Nyoe ureueng tuha kheun jameun ureueng tuha Aceh, maulud 100 uroe. Nyan geupeuwajéb, kon wajéb syariat, geupeuwajéb bak Aceh, adat Aceh. Nyang keudua geupeuwajéb Sultan Iskandar Muda khanduri laôt. Nyan khanduri laôt geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda. Na lam kanun, Teungku, undang-undang, kanun nyan basa Arab, undang-undang basa nyoe. Geupeuwajéb khanduri laôt, maka di Aceh bandum na khanduri laôt. Tajak u Pulo Jawa, tajak u Medan, hana khanduri laôt, Teungku, ban saboh donya hana khanduri laôt. Nyang na khanduri laôt tok di Aceh. Tajak u Malaysia, hana khanduri laôt Malaysia. Nyang na khanduri laôt di Aceh. Ka. Nyang keulhèe geupeuwajéb lé Sultan Muda khanduri blang. Ha, watèe trôn u blang, khanduri blang. Ha, khanduri blang nyan geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda. Kon wajéb bak syariat, yaitu geupeuwajéb adat istiadat nanggroe Aceh. Maka Aceh nyoe luar biasa, Teungku. Luar biasa nanggroe Aceh nyoe. Adat istiadat Aceh bermacam bentuk cukup luar biasa di Aceh. Maka tanyoe bangga lahé di Aceh. Maka khanduri maulud di Aceh geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda. Ureueng chik lôn hamba Allah nyang berbahagia, malam nyoe tapeugöt maulid geutanyoe. Peue tujuan tapeugöt maulid? Takeunang keumbali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad lahé malam Isnin, 12 Rabiul Awal. Tanggai 20 April, thon 571 Masehi. Pakon yue peugah thon 571 Masehi? 571 thon lheueh geuangkat Nabi Isa keudeh u langét, hana nabi lam donya nyoe dan hana rasul. Maka nyoe dia peugah ceuramah maulud, bèk peugah peugöt khanuri maulud, ceuramah maulud, peugah peue laén. Dari sinan pun tamulai, pat-pat nyoe na salah lakèe meu'ah, tu ho-ho ngon isai-isai. Ka, nyoe teuk. Nabi Muhammad lahé malam Isnin, 12 Rabiul Awal, tanggai 20 April, thon 571 Masehi, thon lahé Nabi geuboh nan tahun gajah. Thon lahé Nabi geuboh nan tahun gajah. Nyan, pakon jeuet geuboh nan thon lahé Nabi tahun gajah? Pakon geuboh nan tahun leumo? Ataupun watèe lahé Nabi tahun unta, karena Nabi lahé di Arab, di Arab lé unta, thon unta, ataupun thon kibas, ataupun thon peue laén, thon kaméng, ataupun thon unta. Pakon geuboh nan lahé Nabi, thon lahé Nabi tahun gajah? Nyoe meunoe mak ngon ayah berbahagia. Di nanggroe Yaman na sidroe teuntra, na sidroe raja namanya Raja Abrahah. Gobnyan hong geujak jameun hana geuék moto, geuék gajah. Peue tujuan? Jak prang Ka'bah, jak seurang Ka'bah, meuruntuhkan Ka'bah Baitullah. Watèe nyan nanggroe Arab dipimpin raja nanggroe Arab namanya Abdul Muttalib. Beudôh Raja Abrahah deungon teuntra phon jak droe, beudôh jak meurumpok ngon Abdul Muttalib. "Wahai Abdul Muttalib, lôn troh keunoe hana laén hana bukan, neubi idin hana neubi idin, ulôn tuan keuneuk reuloh Ka'bah Baitullah." Pakon yue lôn reuloh Ka'bah? Kareuna di nanggroe lôn, nanggroe Yaman, lôn ka lôn peugöt Ka'bah. Lôn peugöt dari méuh lom. Bèk na lé ureueng jak lingka-lingka Ka'bah inoe, jak lingka-lingka batèe tho inoe kheun. Nyan beudôh Raja Abrahah, geuseuôt Abdul Muttalib, "Hei Raja Abrahah, seucara lahé Ka'bah nyoe lôn jaga. Tapi seucara baten, seucara ileumèe, seucara agama, nyang jaga Ka'bah nyoe kon lôn, nyang seubeunarnya nyang jaga Ka'bah nyoe Allah Subhanahu wa Taala. Seucara lahé lôn jaga Ka'bah, nyang meulindungi Ka'bah lôn. Tapi nyang seubeuna jih, hakikat jih, nyang jaga Ka'bah nyoe kon lôn, Allah Subhanahu wa Taala. Silakan droe meuseurang Ka'bah, ilôn beu lôn peuthon, lôn peuthon, hai lôn peuthon, lôn seurah bak Allah." Nyan geuseurah beudôh Abdul Muttalib. Beudôh Raja Abrahah jak reubot unta Abdul Muttalib, geucok pulang lé Abdul Muttalib. "Jangan coba-coba droe Abrahah neujak cok unta lôn, unta nyan ata lôn. Tapi meunyoe Ka'bah nyan keupunyaan Allah, dan hakikat jih Ka'bah nyoe Allah Subhanahu wa Taala nyang jaga." Maka bak watèe nyan mak ngon ayah berbahagia, di sinan phon tamulai, beudôh Raja Abrahah woe u nanggroe Yaman geupakat teuntra 60 ribèe droe beuseureuta gajah, beurangkat u nanggroe Meukah keuneuk jak seurang Ka'bah Baitullah. Watèe keuneuk jak seurang Ka'bah Baitullah, 60 ribèe droe teuntra Abrahah deungon gajah, maka Allah geupeurintahkan dalam Al-Qur'an, geuabadikan dalam Al-Qur'an, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim thairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul." Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah burung ababil. Mak ngon ayah berbahagia, 20 ribèe boh burung ababil. Burung ababil nyan ubé-ubé cicém ujeuen, geujak cok aneuk batèe sijil dalam nuraka. Dinoe teuntra Abrahah ngon gajah 60 ribèe droe. Lawan burung ababil 20 ribèe boh. Yue jak cok batèe sijil dalam nuraka. Batèe sijil nyan geupeugah lam kitab tafsir, rayeuk jih ubé-ubé aneuk jagong. Cok batèe nyan lam sidroe, lam saboh cicém ababil geuyue cok aneuk batèe lhèe neuk. Sineuk yue kab bak paroh, sineuk treuk yue mat bak gaki blah uneuen, sineuk treuk yue mat bak gaki blah wie. Berarti meunyoe 20 ribèe boh burung ababil, berarti lhèe neuk lam saboh cicém, berarti 60 ribèe neuk batu sijil nyang geucok oleh burung ababil di dalam nuraka. Icok yue nunggu. Geupeuleupi lé Allah. Geucok batèe sijil lam nuraka ubé-ubé aneuk jagong, Sineuk kab bak paroh, sineuk treuk bak gaki blah wie, sineuk treuk bak gaki blah uneuen. Ipo teungku. Ipo. Iseutôt burung ababil. Iseutôt gajah. Ban iseutôt gajah, ban toh bak gajah jitiek sineuk phon teungku. Ipo treuk itiek. Keunong phon ulée Abrahah. Ilom aneuk batée nyan lam pruet Abrahah keuprek-keuprek maté lagée ôn kayée dikab lé ulat. Ilom lam unta, lam gajah. Maté gajah. Lam seuklab-sikleb lam 5 minét, 60 ribée boh gajah pasukan Abrahah maté teungku keuprek-keuprek lagée ôn kayée dikab lé ulat. Begitu kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena Ka'bah nyan kon punya Abdul Muttalib. Ka'bah nyan yaitu urusan Allah, nyang jaga Allah. Bék na cuba-cuba reuncana keu neujak reuloh Ka'bah Baitullah. Maka teuntra Abrahah, Raja Abrahah, deungon teuntra Abrahah gajah 60 ribée boh dan 60 ribée droe teuntra Abrahah, deungon idin Allah maté banmandum teungku lagée ôn kayée dikab lé ulat. Pakon mangat ayah? Karena Ka'bah Baitullah nyang geujaga lé Allah. Dua boh tanoh geujaga lé Allah lam donya nyoe. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Iblih. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Meukah hana geumpa. Meunyoe tanoh hareuem Meukah ka geumpa, donya ka kiamat. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong dajeue buta siblah. Maka nyoe yue meudoa sabe lheueh seumayang ataupun dalam seumayang lheueh tahiyat akhé, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal." Nyan tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong dajeue. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Meukah hana geumpa. Meunyoe tanoh hareuem Meukah ka geumpa, donya ka kiamat. Pakon? Tanyoe tabeudôh tapoh gob maté di luwa tanoh hareuem. Taplueng tanoh hareuem. Nyan hanjeuet teungku poh lé. Nyoe tanyoe seudang tamikat dalam pakaian umrah, meubulée idong hanjeuet teucabot ngon ku, keunong dam. Nyan lam huköm syariat Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Lam tanoh hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah. Lam tanoh hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah, maka hana geumpa, hanjeuet itamong kafé, hanjeuet itamong Juj Majuj, hanjeuet itamong dajeue buta siblah, karena keumuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala di tanoh Meukah, hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah. Oleh sabab nyan mak ngon ayah meunyoe na péng, na rezeki, walaupun ka lheueh daftar haji, geutanyoe tajak umrah dilée. Beutateumé com Ka'bah Baitullah, beutateumé tawaf tujoh goe, tateumé sa'i, rayeuk that pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, tanoh nyang hanjeuet itamong kafé, tanoh hareuem Madinah. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong Iblih. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong dajeue buta siblah. Tanoh hareuem Madinah hana geumpa. Pakon? Karena dalam tanoh hareuem Madinah na Masjid Nabawi, dalam Masjid Nabawi bak Raudhah ada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Rasulullah teuéh sinan, yaitu di Raudhah na makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tanoh hareuem Madinah ka geumpa, meunandakan donya ka kiamat. Maka oleh sabab nyan, geutanyoe uroe nyoe, malam nyoe, leubeh-leubeh geutanyoe di Aceh, malam nyoe di gampông Buuk, beusama-sama nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah gita u likot bacut teuk. Nabi Muhammad lahé malam Isnin 12 Rabiul Awal, tanggai 20 April thon 571 Masehi. Pakon jeuet peugah lahé Nabi thon 571 Masehi? 571 thon lheueh geuangkat Nabi Isa keudeh u langét, lam donya nyoe hana lé nabi, hana lé rasul. Geuboh nan masa nyan masa jahiliyah. Masa jahiliyah ureuëng meuzina hana dosa. Ureuëng poh gob hana dosa. Ubena maksiat keupada Allah masa jahiliyah hana dosa. Pakon hana dosa? Karena masa jahiliyah hana nabi, hana rasul. Damun nyan damun geupeumeu'ah keuneuk geumensoh. Damun-damun hana nabi, hana rasul, hana watée nyan hana syariat. 571 thon lheueh geuangkat Nabi Isa keudeh u langét, hana nabi, hana rasul dalam donya nyoe. Bandum jumlah nabi mandum 124.000 droe nabi. Meunyoe ulama Aceh peugah sikati dua laksa. 124.000 droe nabi. Jumlah rasul lam kitab Al-Mahli geupeugah, na peundapat ulama 314, na peundapat ulama rasul 313. Wal mu'tamad, bermula peundapat nyang kuat, rasul 313 droe rasul. Nyang wajéb geutanyoe turi, yaitu 25 droe rasul, Nabi Adam nyang peurtama, nyang teurakhir Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 124.000 droe nabi, nyang paleng le jeuet keu nabi. 95% manusia le jeuet keu nabi, bansa Bani Israel. Bansa Bani Israel, awaknyan le that jeuet keu nabi. Contoh Nabi Samuel, Nabi Yusya, macam nabi, Nabi Armia, bermacam bentuk nabi lahé bansa Bani Israel. Maka lam 124.000 droe nabi, 313 rasul, hana meusidroe nabi lahé di Aceh. Walaupun Aceh seurami Meukah. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di Indonesia. Roh nyan rab-rab lahé hana jadi. Nyan, nyan 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di Malaysia. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Asia. Hana meusidroe nabi. Hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Asia. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi lahé di benua Afrika, benua keureuteng ôk, ôk gét ôk inumi. Nyan hana meusidroe nabi lahé dan rasul lahé, 313 droe rasul, 124.000 droe nabi lahé di benua Afrika. Ulang lom, 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Eropah. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi lahé di benua Amerika, Amerika Serikat. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, bandum nabi dan rasul lahé di Jazirah Arab. Jazirah Arab, nabi bandum lahé dan rasul lahé bandum di Jazirah Arab. Nyang lahé di Jazirah Arab, nyang na lahé di nanggroe Meukah. Tok sidroe nabi dan rasul nyang lahé di nanggroe Meukah, yaitu nabi geutanyoe, rasul geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk lôn tuan sampaikan. Maka lheueh geuangkat Nabi Isa keudéh u langét mangon ayah, hana lé nabi lam donya nyoe, tanyoe siat nyang pat lom. Nabi talé, rasul talé, peugöt peue-peue nyang galak peugöt. Na nyang seumah mata uroe, seumah batèe, seumah patong, peue nyang galak peugöt. Peue nyang galak peugöt. Salah saboh bot buet nyang paleng jahat masa jahiliyah, poh ureueng inong. Poh ureueng inong, Teungku. Nyoe lahé aneuk inong nyang pimpin watèe nyan Umar bin Khattab gohlom tamong lam Islam. Nyang jeuet keu sahabat Nabi. Nyoe lahé aneuk inong poh maté, nyoe lahé aneuk inong poh maté, nyoe lahé aneuk inong poh maté. Kareuna bansa jahiliyah ureueng inong nyoe yaitu hina ipeugah. Poh maté, Teungku. Maka nabi nyang mantong udép jinoe peuet droe teuh nabi. Di langét dua droe nabi nyang mantong udép, di donya dua droe nabi. Di langét nyang mantong udép Nabi Isa deungon Nabi Allah Idris alaihissalam. Maka geukheun lé ulama-ulama Aceh, langét nyang keuphon Nabi Adam alaihissalam. Langét nyang keudua Nabi Isa aneuk Maryam. Langét nyang keulhèe Nabi Yusuf rupa samlakoe. Langét nyang keupeuet Nabi Idris nyang udép jinoe. Langét keulimong Nabi Harun alaihissalam. Langét nyang keunam Nabi Musa marit ngon Tuhan. Langét nyang keutujoh Nabi Allah Ibrahim, nabi nyang halim nyang sie aneuk na. Nyan di langét mantong udép nabi dua droe teuk, Nabi Isa deungon Nabi Allah Idris. Nabi Isa teungoh peutren keunoe donya, lheueh trôn Imam Mahdi, trôn Nabi Isa untuk geupoh kafé, Teungku. Ureueng nyang hana meuiman keupada Allah geupoh mandum. Ka, di donya nyoe nyang mantong udép dua droe teuk nabi. Nabi Khidir, na nyoe ureueng Aceh kon Nabi Khidir, kheun Nabi Khidir. Meunyoe ureueng tuha-tuha awai kon Nabi Khidir, kheun Nabi Khaile. Nyoe lagak that padé, lagak that boh kayèe daerah Coy Keueung, daerah Kecamatan Kuta Baru, Aceh Besar, göt that padé, le that boh kayèe, le boh u, nyoe sang thôn nyoe na geulewat Nabi Khaile. Ureueng awai Nabi Khaile kheun. Padahai lam kitab geuboh nan Nabi Khidir. Makna Khidir hijau. Ho nyang geujak Nabi Khidir nanggroe nyan geubri keumakmuran. oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lam donya nyoe nyang mantong udeb Nabi, Nabi Khidir. Nyang keudua Nabi nyang mantong udeb lam donya nyoe, Nabi Ilyasa. Nabi Ilyasa hana rumoh lam donya nyoe, rumoh umat Islam nyang hana geutamong Nabi Ilyasa. Maka nyoe meunyoe toh-toh ureuëng lakée mita seudeukah rumoh bak keudée, bék-bék nyoe lakée seudeukah beungoh. Ban toh phon ureuëng lakée seudeukah walaupun ié saboh teugok tajok. Pakon? Kareuna nyang toh nyan gohlom teuntée manusia biasa. Memang óh teutangieng ureuëng-ureuëng thot. Kadang geupeurupa droe, kadang nyang jak nyan kadang kon manusia biasa, kadang Nabi Ilyasa, kadang Nabi Khidir, kadang malaikat. Rumoh ubena rumoh umat Islam, bandum geutamong malaikat, dan geutamong malaikat rahmat, dan geutamong Nabi Khidir, dan geutamong Nabi Ilyasa, nyang hana geutamong bak rumoh nyang na gamba patong, bak rumoh nyang na peulara asai. Rumoh nyang na peulara asai han geutamong malaikat, han geutamong Nabi Allah Khidir alaihissalam, han geutamong Nabi Ilyasa, han geutamong. Asai toh, asai kalbul uqur, asai bajée ék. Meunyoe asai mu'allam, jeuet tapeulara, Teungku. Asai mu'allam, asai ka lheueh tapeurunoe. Nyan dimuliakan, han geubi poh asai ka lheueh tapeurunoe. Meunyoe asai kalbul uqur, nyan asai bajée ék, sunat poh. Nyan asai-asai bajée ék, poh maté, timbak aju ngon mudé dicéng ngon maté deh. Meunyoe hai, meunyoe asai ka tapeulara, tapeugot, tapeujih asai beugöt, taikat beugöt, jih watée yalét nyoe, yalét bui macam-macam, nyan han geubi poh asai-asai lagée nyan. Maka rumoh nyang na asai, rumoh nyang na patong, rumoh nyan hana geutamong malaikat dan hana geutamong malaikat dan hana geutamong Nabi Allah Khidir alaihissalam dan hana geutamong Nabi Ilyasa. Maka Nabi di donya mantong udeb dua droe, di langét dua droe. Ulang likot bacut teuk. Maka masa jahiliyah 571 thon, masa nyan hana nabi, hana rasul, keujadian yaitu masa jahiliyah poh ureuëng inong. Salah sidroe program poh ureuëng inong Saidina Umar. Umar bin Khattab, peue that jai ka ureuëng inong poh, Teungku. Lahé aneuk inong poh maté, yue koh takue, yue koh takue, yue koh takue, yue. Maka nibak sidroe mak ayah lahé aneuk Saidina Umar. Lheueh lahé aneuk Saidina Umar, inong Saidina Umar hana geusampaikan bak lakoe bahwa aneuk geuh nyan inong, agam geupeugah. Pakon jeuet peugah agam? Geubeusôk bajée lagée bajée ureuëng agam, geubeusôk siluweue lagée luweue ureuëng agam, geukoh ôk lagée ôk ureuëng agam. Ka umu 9 thon aneuk Saidina Umar hana geuteupeue nyan aneuk inong. Pike geuh nyan aneuk agam. Maka tapeugah deungon singkat, le that peureulée laén takeuneuk peugah. Nibak siuroe sakét inong Saidina Umar. Watée sakét inong Saidina Umar, maka mangat ayah meubahgia, undang-undang tanyoe sakét ureuëng inong, nyang seumanoe aneuk, jok bu keu aneuk, beusôk bajée keu aneuk, nyoe ka teuntée linto, lakoe basa Aceh. Maka watée ka sakét inong Saidina Umar, maka Saidina Umar geubeudôh, geubeusôk bajée aneuk, geubeusôk ileue, geubeusôk bajée laén. Watée geubeusôk ileue, geubeusôk bajée, Saidina Umar teukeujot bahwa aneuk kon aneuk agam, aneuk inong kon keumaluan agam, tapi keumaluan inong. Saidina Umar beungéh meuribée persen beungéh. Masa inong lôn jak som bak lôn, lôn ka meuribée boh kupoh aneuk gob. Ka lheueh kutak aneuk gob, kukoh takue aneuk gob. Nyoe aneuk lôn inoe peulahé kon aneuk agam, aneuk inong. Maka watée geuteupeue aneuk inong lé Saidina Umar bin Khattab, watée nyan gohlom tamong dalam Islam, geukueh ruek dikeue rumoh. Lheueh geukueh ruek dikeue rumoh. Kareuna geukueh ruek ureuëng inong óh mom. Meunyoe ruek ureuëng agam óh meusat. Pakon jih ruek ureuëng inong, kubu ureuëng inong lhok, ka pakon kubu ureuëng agam óh meusat? Kareuna ureuëng inong le aurat. Ka jeuet nyoe kubu ureuëng inong óh mom takueh kubu. Kareuna ureuëng inong sampoe ka habéh umu, beulhok kubu, Teungku. Ka lheueh geukueh ruek lé Saidina Umar, geuhôi aneuk, yue jak cok tanoh lam kubu. Yue tiek awak teuh. Lagée aneuk miet pane teupeue umu 9 thon, Teungku. Lagée nyan geuti grob aneuk, geupeugrob aneuk lam kubu, lam uruek. Maka lagée nyan itukui aneuk icok tanoh, geubeudôh Saidina Umar geutarek peudeueng geutak aneuk, Teungku, jiputôh dua geutak. Watée geutak aneuk umu 9 thon putôh dua teungoh geuhayak peudeueng jipo darah u langét, deuh geu-eu lé Abdul Muthalib. Watée geu-eu lé Abdul Muthalib, Saidina Umar geutak aneuk putôh dua jipo darah u langét, geuklik Abdul Muthalib, geumeudoa bak Allah. Ya Allah, neupeulahé, ya Allah, sidroe nabi dan rasul dari bansa pane mantong jeuet, ya Allah. Geumeudoa Abdul Muthalib, meunyoe hana lahé nabi, hana neuutus sidroe nabi dan rasul, ya Allah, Sungguh donya nyoe kosong, ureuëng hana lé, ubena ureuëng inong ka pih poh maté mandum. Hana mungken sidroe ureuëng agam melahirkan anak. Hana mungken sidroe ureuëng agam melahirkan keturunan meunyoe ureuëng inong hana lé. Geuklik Abdul Muthalib, geumoe Abdul Muthalib, geumeudoa bak Allah, geulakée beulahé sidroe nabi dan rasul. Geuamin lé malaikat. Amin malaikat, amin malaikat. Nyoe singkat lôn tuan peugah inan. Maka beudôh Abdul Muthalib geuwoe u rumoh malam Jumat, terjadi hubungan suami istri antara Abdul Muthalib dengan inong gobnyan namanya Fatimah binti Amir. Watée lheueh hubungan suami istri malam Jumat, Abdul Muthalib dengan inong nyan Fatimah binti Amir, rhot manikam Abdul Muthalib dalam rahim Fatimah binti Amir, hamil. Sibuleuen, 2 buleuen, tapeugah deungon bagaih, sampoe 9 buleuen, lahé aneuëk Abdul Muthalib nyang teurakhir, agam geuboh nan Abdullah. Lagak that Abdullah. Mulai ban lahé lagak luar biasa lagée buleuen 14, lagée bulan purnama. Pakon jih lagak Abdullah? Karena bak tuboh Abdullah nyoe na teukandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka mak ngon ayah meureubahagia, umu 1 thon, 3 thon, 5 thon, sampai ka umu 15 thon Abdullah cukup le ureuëng inong di nanggroe Meukah galak keupada Abdullah. Salah saboh Fatimah Syam. Karena Abdullah nyoe lagak that, ubena aneuk inong-inong galak. Maka watée geungieng lé Abdul Muthalib, ubena aneuk inong nanggroe Meukah galak keu Abdullah. Hana meusaboh nyang cocok deungon Abdullah. Maka Abdul Muthalib ragu keupada aneuk. Bék sampai keujadian nyoe hana diinginkan. Maka geubeudôh Abdul Muthalib geuutus lhée droe ureuëng tuha, kujak mita ureuëng inong, kujak mita jodoh keudeh u nanggroe Madinah. Watée nyan kon nanggroe Madinah nama nyan, nanggroe Yasrib. Maka troh nanggroe Madinah meurumpok sidroe ureuëng inong nyang salihah. Ureuëng inong nyang salihah, nyoe ureuëng agam saleh, nyoe ureuëng inong salihah. Soe nan ureuëng inong nyan? Siti Aminah binti Abdul Wahab. Maka geutanyoe mak ngon ayah, tamita ureuëng inong, tamong ureuëng agam, inong nyang salihah. Nyoe ureuëng inong mita linto, inong lakoe nyang saleh. Karena geupeugah lé Nabi, na peuet boh golongan manusia yang mendapat kemenangan di dunia dan akhirat. Dan peuet boh golongan manusia yang hana meurumpok kemenangan dunia dan akhirat. Golongan yang pertama manusia yang mendapat kemenangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng agam meurumpok ureuëng inong aneuk nyang saleh. Nyoe aneuk agam. Meunyoe aneuk inong, aneuk nyang salihah, sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong, meurumpok lahé aneuk nyang salihah, na meurumpok aneuk nyang saleh, nyan ureuëng nyan akan mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Ka jeuet tanyoe lôn tuan harapkan di Cot Keueung nyoe jak intat beuet. Beuramé-ramé jak intat beuet, leubeh-leubeh di Cot Keueung, na pesantren Abu Madinah. Ya, jinoe na aneuk gobnyan Teungku Masrul Aidi. Nyan putra Cot Keueung cit Teungku. Abu Madinah, ureuëng aneuk murid Abuya Syekh Mudawali Al-Khalidi. Nyan mak ngon ayah, maka meunyoe tanyoe na aneuk nyang saleh, na aneuk nyang salihah, jak intat keunan u Lateuek atau jak intat di Seulimum, jak intat bak Abu Athaillah di Ulèe Titi. Bék tapeugah jiôh that u Lhokseumawe, di Aceh Utara, Aceh Timu, nyan tajak keudeh leubeh göt lom. Maka sidroe-droe ureuëng nyang na aneuk nyang saleh, sidroe-droe ureuëng nyang na aneuk nyang salihah, ureuëng nyan akan mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Maka kheun lé Nabi dalam saboh hadis, "Iza mata ibnu Adama inqata'a anhu amaluhu illa min salasatin sadaqatin au jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah." Apabila maté aneuk Adam, putôh segala amai. Nyang hana putôh lhée boh peukara. Peutama, sadaqah jariyah. Ya, meunyoe droeneuh malam nyoe contoh neujok seudeukah keu lôn iu, nyan kon sadaqah jariyah, ya. Nyan sadaqah biasa nyan. Sadaqah jariyah, lagée contoh nyoe tajok seudeukah keu meuseujid. Tajok seudeukah, tabloe seumén, tawakaf tanoh keupada agama. Nyan sadaqah jariyah. Han putôh-putôh amai tanyoe nangku. Nyang keudua, ileumé nyang beuguna. Ileumé nyang beuguna nangku han putôh-putôh amai. Nyan contoh tanyoe seumeubeuet, bék talakée gaji, meunyoe jok alhamdulillah, kon gaji jerih payah. Maka jeuet meunyoe dayah-dayah teungku hana teungku nyang na gaji Lateuek, mak ngon ayah meureubahagia, nyan na guru 360 droe guru seumeubeuet. Inong agam. Aneuk agam leubeh 3000 droe inoe. Hana meusidroe guru nyang na gaji. Pane péng geujok reuzeuki lé Allah Subhanahu wa Taala. Ileumé nyang beuguna, contoh lagée gurée tanyoe, Teungku Abu Usman Muda, jameun kong seumeubeuet, nyoe kisah nyata oleh Doktor Nyoe nyang ka lheueh geupeugah haba sinoe. Dum na le generasi-generasi gobnyan. Nyan watée tanyoe tawoe bak Allah, amalan nyan, iéleumé nyan, amalan nyan troh bak tanyoe itu iéleumé nyang berguna. Maka bék pre-pre seumeubeuet. Ilôn tuan hana pre lôn seumeubeuet Teungku. Walaupun kitab-kitab Jawoe, walaupun kitab-kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanul Muhtadin, maka gurée-gurée lôn nyang na di gampông Puok nyoe, walaupun taseumeubeuet nyoe ureuëng majlis taklim, kitab Sirus Salikin, kitab Sabilai, taseumeubeuet kitab tafsir, jinoe seumeubeuet kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Ilôn malam Hamèh lôn seumeubeuet bak rumoh Kapolda. Lôn malam Hamèh lôn seumeubeuet bak rumoh mantan Kapolda Aceh, Pak Husein Hamidi. Inan di Meureuko lôn seumeubeuet inan Pango, na bak balée Cut Ayah, balée Cut Ayah, nyoe jinoe lôn seumeubeuet malam Hamèh bak rumoh Pak Husein Hamidi. Ukuran 6 buleuen baroesa lhée goe tamat lôn seumeubeuet kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Hantom geudeungoe awak nyan. Peunteng that kitab nyan Teungku, i sinan geutuléh bak awai-awai kitab Masailal Muhtadin, Masailal keu ureuëng Aceh. Awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai turi agama meungeunal Allah. Taturi agama phon meungeunal Allah. Nyan tuléh nan phon. Inan binasa iman, binasa Islam, binasa syahadat, rukon iman, rukon Islam, rukon syahadat. Nyan bandum na lam kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Maka geutanyoe iéleumé nyang berguna hana putôh-putôh amal tanyoe tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, manyét mantong udeb sampoe maté. Nyang keulhée aneuëk nyang saleh. Nyoe aneuëk agam, nyoe aneuëk inong, aneuëk nyang salehah. Bèh-bèh nyoe ka além Teungku. Tamuphom aneuëk nyang malém maté-maté geutanyoe. Gohlom maté mantong Teungku, siuroe simalam, 17 goe meudoa. Meudoa keu ma ngon yah. Kiban doa keu ma ngon yah aneuëk nyang saleh? Lheueh seumayang, "Waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin." Baik seumayang jihar maupun seumayang sir. Tieb goe lheueh Fatihah, "Waladdallin, Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." 17 rakaat seumayang wajéb. 17 goe jimeudoa keu ma ngon yah, nyan meunyoe aneuëk nyang saleh ataupun aneuëk nyang salehah. Maka sigöt-göt manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, ureuëng sidroe-droe ureuëng nyang na aneuëk nyang saleh dan aneuëk nyang salehah. Nyang keudua, golongan keudua manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng nyang meurumpok inong nyang salehah. Sidroe ureuëng agam nyang meurumpok inong nyang salehah, sidroe ureuëng inong meurumpok linto nyang saleh, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Hayeue that meurumpok inong salehah. Ureuëng inong nyang taát keupada Allah, nyang taát keupada suami. Watée lahé aneuëk, aneuëk nyang aneuëk göt, meurumpok inong nyang salehah. Meurumpok inong nyang salehah bagi kamoe ureuëng agam. Sidroe ureuëng agam nyang, sidroe ureuëng inong meurumpok linto nyang saleh, ureuëng inong nyan dan ureuëng agam nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Golongan nyang keulhée manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng beukawan deungon ureuëng saleh, meungon deungon ureuëng saleh, meungon deungon ulama, beukawan deungon ulama, beukawan deungon ureuëng malém, deungon ureuëng saleh, ureuëng nyang leubeh bak Allah Taala. Sidroe-droe ureuëng nyang meungon deungon ureuëng saleh, sidroe-droe ureuëng beukawan deungon ureuëng saleh, beuteuman deungon ureuëng saleh, beuteuman ureuëng ngon ureuëng além, beuteuman ureuëng-ureuëng nyang zuhud keupada Allah, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Tameungon ngon ureuëng malém Teungku, tamuphom ngon ureuëng-ureuëng além nyang na iéleumé agama, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Ureuëng malém Teungku kon maén-maén Teungku. Neuk cok baca kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sidroe murit cukôp bangai jak beuet. Na geubeuet 25 thon bak Syekh Abdul Qadir Jailani, sapeue tan jeuet jih. Beuet-beuet sabé jeuet sapeue tan. Jak beuet bak Syekh Abdul Qadir Jailani, salah saboh raja aulia Allah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Maka ka 25 thon beuet sapeue han item jeuet, tapi jak beuet sabé. Tapi walaupun bangai hana iteupeue sapeue, Syekh Abdul Qadir Jailani nyan Teungku cukôp sayang keu murit. Tapeugah deungon singkat nibak siuroe murit Syekh Abdul Qadir Jailani meuninggal dunia. Watée meuninggal dunia, Teungku geujak seutôt lé Syekh Abdul Qadir Jailani, geujak intat bak kubu. Geujak bak kubu jak intat jeunazah. Alheueh geutanom, tapeugah fardu kifayah, seumanoe, peukafan, seumayang dan tanom. Alheueh seumanoe, alheueh tanom ideh, Syekh Abdul Qadir Jailani hana geuwoe, gulai ka abéh woe, geuduek di kubu nan. Mulai keumu troh deuh malaikat teungoh jak, Mungkar wa Nakir geujak. Lagée jak malaikat peugah haba, "Hai malaikat Mungkar Nakir, han jeuet pareksa murit lôn." Nyan salah saboh yaitu keuramat keumuliaannya Syekh Abdul Qadir Jailani, jeuet peugah haba ngon malaikat Mungkar Nakir dan jeuet geutham Mungkar wa Nakir untuk jak peuriksa dan jak seksa murit gobnyan di alam barzakh. Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Hai malaikat Mungkar Nakir, jangan coba-coba memeriksa murit lôn. Jangan coba-coba mengadeueb murit lôn." Nyan Teungku, beudôh malaikat Mungkar Nakir geutanyong bak Allah, "Ya Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani mantong udeb, itham han ibi peuriksa murit nyang ka maté nyang pat lam kubu, dan han ibi peuriksa dan han ibi tanyong sapeue." Nyan geuteuôt Allah, "Wahai malaikat Mungkar wa Nakir, Syekh Abdul Qadir nyan sidroe wali Allah, wali lôn, dan Syekh Abdul Qadir nyan sayang that keupada murit. Walaupun murit hana jeuet sapeue, tapi samantong udeb geubela murit, sampai maté di alam barzakh geubela murit, yaitu keulebihan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani." Nyan mak ngon ayah nyang berbahagia. Nyan tameungon ngon ulama geutem beuet. Maka keulebihan ulama nyoe luar biasa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe beuna cita-cita aneuk geutanyoe beuna bak pesantren. Bèk pike jak pesantren hana masa depan. Nyoe jak beuet manyang-manyang that, oh, ulama hantom taeu ulama deuk. Ulama susah hana, Teungku. Ureueng malém ngon ureueng jahé hana sabé nibak Tuhanku. Pakon leubeh di ureueng malém seubab geutem tuntut ilmu. Pakon kureueng di ureueng jahé seubab sabé geuturot nafsu. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tanse aneuk manyak teungoh leumak limong susu. Meunyoe tabiyeu hana talak, maken leumak limong laju. Tarjun wala, tarjun najata walam tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri alal yabisi. Bèk taharab syeuruga tinggi meunyoe hana ileumèe hana neubri. Miseue gapai di ateueh bukét pakiban jeuet tapeulayeue. Tarjun najata walam tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri alal yabisi. Bèk taharab syeuruga tinggi meunyoe na amai hana neubri. Miseue gapai di ateueh bukét pakiban jeuet tapeulayeue. Hana peue taharab syeuruga meunyoe hana ileumèe. Hana peue taharab syeuruga bak Allah meunyoe hana amal. Maka yum syeuruga deungon amal nyang saleh, deungon beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sebab nyan, mak ngon ayah sigoe treuk, golongan nyang keulhèe, manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat, berkawan dengan ureueng além, sayang kepada ureueng além, meungon ngon ureueng malém, teumanyong bak ureueng além, ureueng nyang seunang ngon ureueng além, berteman dengan ureueng além dan ureueng saleh, ureueng nyan akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Meunyoe gurèe tanyoe hana lé, aneuk gurèe tamuliakan lagèe gurèe tanyoe akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Golongan nyang keupeuet manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat, seseorang mendapat rezeki di negeri sendiri. Sidroe-droe ureueng meurumpok na rezeki bak nanggroe droe. Contoh nyoe, Cot Geueung hana payah jak meuranto keudéh Malaysia. Hana payah meuranto keudéh Medan, Jakarta. Sekitar Cot Geueung meudapat rezeki, bahkan di gampông droe meudapat rezeki. Nyan manusia yang mendapat rezeki di negeri sendiri, yang mendapat pikun rahmat rezeki di nanggroe droe, ureueng nyan akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Hana hék. Ngon aneuk meurumpok, ngon ureueng inong meurumpok, ngon keuluwarga meurumpok, meuseujid inong teumé jak, peue na keugiatan gampông tateumé mandum, maka sidroe-droe ureueng, baik ureueng inong maupun ureueng agam, yang mendapat rezeki di negeri sendiri, golongan nyang keupeuet nyan manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat. Nyan peuet boh golongan manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat. Ka. Peuet boh golongan manusia nyang hana mendapat kemenangan donya dan akhirat. I donya hana kemenangan, uroe akhirat hana kemenangan. Yang pertama, seseorang, peue seseorang? Golongan pertama, manusia yang han mendapat kemenangan donya dan akhirat, sidroe-droe ureueng nyang han tem meuseulaweuet keupada Nabi. Sidroe-droe ureueng nyang han tem meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia nyan hana mendapat kemenangan donya dan akhirat. Nyan hana meuseulaweuet, peuti awak Wahabi nyan, awak Wahabi Salafi. Awak Wahabi Salafi. Nyan hana meuseulaweuet, nyan meuseulaweuet han jeuet, maulud han jeuet, nyoe han jeuet, jih han jeuet, hareuem mandum nyan. Nyan awak Wahabi nyang han jeuet meuseulaweuet. Nyoe beurangkaho nyoe di Arab Teungku, nyoe tameuseulaweuet, nyoe jinoe ka laén bacut. Nyan thon 2019 lôn tuan na ba lomba Adik Ahmada u Arab, jak umrah. Nyan bak di masuk di bikon di Mekah, di Madinah, di Uhud, tameuseulaweuet keu Nabi, hana that itam lé nyoe. Nyoe beurangkaho ipèh bacut Teungku nyoe. Ilét, ruh, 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 ilét Teungku. Hana meuseulaweuet bak nyan deh, awak Wahabi di Arab jai that Wahabi Teungku. Maka sidroe-droe ureuëng nyang hana meutem meuseulaweuet keupada Rasulullah, han jeuet meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyan hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat. Golongan nyang keudua, manusia nyang hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat, ureuëng nyang beu-o meudoa, han tem doa. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," hana meudoa, duek seungab. Ureuëng beu-o meudoa, tanyoe beu le meudoa, hana meudoa bahasa Arab, bahasa Aceh. Ma doa nyang paleng göt dalam bahasa Arab. Karena bahasa Arab nyan bahasa Al-Quran. Bahasa Arab nyan bahasa malaikat. Malaikat watée pareksa dalam kubur ngon bahasa Arab. "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh nabi gata? "Muhammadun Nabi." Meunyoe hana tam-tam seulaweuet keu nabi donya, ma pane jeuet tajaweueb, patah lidah lam kubu, hana tatem seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di alam dunia. Maka mak ayah meudoa, ureuëng nyang beu-o meudoa, nyang han tem meudoa, ureuëng nyan hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat. Karena geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Meudoa lé gata, niscaya lôn teurimong. Meunyoe lam hadis, "Ad-du'a'u silahul mu'minin, ad-du'a'u mukhul ibadah." Bermula doa senjata bagi ureuëng mukmin, bermula doa utak daripada ibadat. Doa nangku. Maka jeuet, nyang han jeuet meudoa putéh Wahabi. Awaknyan yo that keu doa nangku, ureuëng awai ngon doa tu. Teungku Chik Itiro geutak kafé, geutak bak leubue, maté kafé nangku ngon doa. Teungku Chik Tanoh Abée geusambot bom bak Belanda, geubaca doa. Teungku Chik Tanoh Abée nyang beuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman, Teungku Chik Tanoh Abée. Nyan salah sidroe ulama karismatik jinoe, keunan gama-gama ulama meureutôh droe. Salah sidroe ulama di Aceh nyang hai mat foto Teungku Chik Tanoh Abée. Watée foto hangoh foto nangku. Cai foto pak hangoh foto. Nyan salah sidroe ulama di Aceh nyang han jeuet direkam jejak foto Teungku Chik di Tanoh Abée. Nyan han jeuet nangku. Nyan salah saboh Teungku Chik Tanoh Abée keulebihan gobnyan nyang meuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman masa Belanda. Ka goe hék teupat-teupat kiblat na meuho. Geukheun lé Teungku Chik Tanoh Abée. Hana peue keunoe neungieng. Gaki blah wie Teungku Chik Tanoh Abée bak pucak Meuseujid Raya Baiturrahman, gaki blah uneun bak Ka'bah Baitullah, deuh bak mata ureuëng. Nyan keulebihan keuramat ureuëng Aceh. Wah, hebat-hebat that ulama-ulama Aceh awai. Nyang keudua, nyang seuet, nyang peulen tutong Ka'bah Baitullah, tutong Ka'bah, mantong Raja Saud. Maka jikheun Saudi Arabia Raja Saud, tutong Ka'bah, nyang seuet Ka'bah, nyang peulon apui bak Ka'bah Baitullah, Teungku Chik Tanoh Abée deungon seumeubeuet na balée jinoe jih neujak u Tanoh Abée. Nyang Abu Chik, Cut Phit. Nyan, ikheun-kheun Cut Phit nan Tanoh Abée. Na dum macam-macam peugah, lagée jih aneuk ulama hana bangga ho nangku. Hana tapeugah bunoe, hana tapeugah meudeh hanjeuet. Na nyang peugah Cut Phit pungo, ureuëng bunoe hanjeuet. Keu aneuk ulama, cucoe ulama hanjeuet bangga ho nangku. Nyan ureuëng geujok leubeh lé Allah Subhanahu Wa Taala, hanjeuet bangga ho, bék tapeugah peue-peue ngon itah lam babah takheun hanjeuet. Ilôn tanyong balon kiban abon droeneuh masalah Cut Phit, aneuk Abu Dalam Tanoh Abée. Lôn Abu Dalam Tanoh Abée nyang peunikah lôn. Nyang baca khutubah nikah almarhum Abu Lam Ateuk. Nyang peunikah lôn, Teungku Abu Dahlan Tanoh Abée. Dek Phit nyan, ikheun-kheun Cut Phit, nyan aneuk Abu Dahlan Tanoh Abée. Hanjeuet takheun mangat pun peugah nyoe hanjeuet nangku. Nyan tajak bak keubon Cut Phit lôn kujak kantong gob peugah ubé na binatang i donya na inan nangku. Na geupageue glé ka peuet ploh hekta geupageue. Ubé na binatang i donya na inan. Trok tanyoe na rimueng, rimueng geuhôi ngon jak rimueng jak com. Geuhôi rusa, rusa icom. Nyoe na bék nyoe teungoh na singa lom, lhèe peuet boh singa lé pané singa hom. Geuhôi lé jép Cut Phit, pané geuhôi nangku. Lagèe nyan icom. Nyan hanjeuet peugah peukalau peuet oma jih peukayan lagèe nyoe, pakèk ôk nyoe. Hanjeuet, nyan hantoh akai nyoe kharqul adat. Hai teurimong lé ulèe, watèe tangieng hai teurimong lé ulèe. Ureueng geubi leubeh lé Allah nangku hai teurimong lé ulèe nyoe. Contoh mantong almarhum Abu Ibrahim Wailah, lôn tau that Abu Ibrahim. Geujak lam ateueh watèe nyan lôn beuet glah limong nangku, mantong beuet mali, phon-phon beuet mali. Nyan, beuet mali watèe nyan seumeubeuet almarhum Abu Mahdi meuninggai Abu. Abu Ibrahim geujak buleuen puasa nangku, geuéh bak balèe Abu, hana lé balèe inoe kai buet mali, balèe Malaysia. Geuéh geukuwien ngon kuwien, kuwien cok kuwien na. Nyan geucok Abu bajôh. Lam buleuen puasa bajôh bu Abu Ibrahim Wailah, bukan teukum pungo. Peue cit ulama, peue cit aulia Allah bajôh bu buleuen puasa. Tanyong, "Hai kamoe Abu peue bajôh bu, pane na bajôh bu, nyan kok bajôh bu keu leumo keuh?" Watèe geuéh kuwien bang geunyue ka bulut, bulut. Boh pané laôt teungku inan jadi lateuk ni laôt balèe. Balèe lateuk, balèe bang plang, balèe Abu, awai almarhum. Jinoe hana lé balèe nyan. Kai ka tuha, balèe kayèe. Geuéh Abu Ibrahim geukuwien teungku. Watèe geunyue miôk ka bulut, bulut, ban saboh nyan bulut. Pakon balut, Abu? Yaitu laôt. Mapa laôt mai teurimong lé akai nyan. Maka ureuëng-ureuëng leubeh geujok lé Allah ka kon adat. Hai teurimong lé akai nyoe meulewati adat, Teungku, menyalahi adat. Maka ureuëng nyang leubeh lé Allah, tanyoe hana tapeugah barang-barang gapu. Taseurah bak Allah Subhanahu wa Taala. Hanjeuet barang gaho, Teungku. Lagée peugah lawét nyoe Abu Amran Wali teusat. Kiban takheun teusat, meuribée ulama nyang seutôt nyan. Maka hana ulama nyang mita nuraka. Keu baroesa lôn ngieng maulud di Labuhan Haji di Pauh. Hon Teungku Usman Muda peunang jak. Hana ureuëng jak 30 ribée droe, Teungku. Di Gorontalo sikureueng droe bupati troh ideh. Di Batam